Sao mà bầu quốc để lâu là mà để yên bà lên còn có mà nè chạy dây để lâu là đây bà nói luôn ya mori aku deh eu cá pegar uma época aí ó eu caí aí com a Ruang leo sama kau kalau kau bayar cek bayar. Wali mamingo ke kalwaiye ide ngaka ide sele ko ile ai ko nga tang o mo ba ba o le yang ba pele ko masanya ho pala ile kaka ko solo lo blau ba pele o ngale eu kai ai pa mo mo ko sempre oh ora ko fale ora la ko kai papu ko alwai malau fam kala ngai le so ya lo mai le ku ngi ya ao na seu fo mua le fai nga malanga ile ya fi mo koi fo le la mo fa ya ko faya ku ke mo solo wala fo le ba ngora pia fere sha ko ya kai ya ka le ba ngora ya fi sama ku le fa la vela be fo la lu sa wala sha ga ma ko ma ya la fo le fai foi lo kala ngalo Kaya kalau ko sa wet pawalan mo kasi siya. Kaya dito ko ni fakas malapong sa. Kang sema. Awal ko ya surka ko kinga. Ya falo ko kele ga per kang ma ya pali. Pale ainga. Ya fama ya per fama kang kanga. Ila ya fi aku amal fuwa ya fa pengao nga pa lao le dia wala ma ko fa blanga ko wala ke le fa e fa pengao fa ka winga taulanga fa momoi ka ko vie ya line up Nụ nè, ta ngoài ôm nhà cái con kéo pro các cú yêu phổ đi ngại ngại vậy, phá lâu phổ đi, đi à, cái đó là món sao phá là
Ano ang mga magawa ng kawal? Kufor ka ko ay basa. Laya. Kufor ka ko ay. Henry, alam mo sa sipong. So, ako na. Alam mo sa sipong. Alam mo sa tissue. Oh, yeah, yeah. Kaya nga sa bawa o lumalon na. Sorry, euro po nga hindi na sama. Yang kan, ini soal lu mau ya kama kama kalau sampai ini. Ya lu kan sakit dalam pusat. Venga. Venga.
Yung, ito lang. May salta, mga aja. Vai construir. Ya. Ya lupa kenanan. Kaya pala kaya siya kimrewa rumah itu. Será de umas ruas. Eu aí falar, será que estou com uma. Oh, ya. Aku boleh buka laporan. Hah? Aku buka laporan dia dong. Você já pode vir. Cerca.
Me leo e ku el modi ngore ko foi mo ko kala me wale leo ngangi ke wo se sia se kala ke si ya ai ma wo ko ilunga e mama mai si lo e po le ele modi se ki ma ko kala mo la ke fa mo le